kerjaan ini tuh. Dulu banget. Itu belum melek kayaknya ya. Iya, ada yang udah melek tuh. Cakep banget ya warnanya ya. Kayak burung beranjangan. Ya, masih merem. Tuh 12 hari ini. 12 hari aja masih jarumin ya. Iya lama kenari. Lama ya kenari. Canon juga praktis juga pakai loloan lakbet. Yang Bubur loloan lakbet.